Tinda nesa. Karibu tũkũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o ala waĩlĩte ũmanya kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo aa kwĩsĩla 23915 mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Akenya nĩmendeka maye malĩu ma kĩthĩo kwĩsianĩa na maũwau ta sukalĩ na kũmanenga ũima mũseo. Ũĩmi wĩwetekana ta ũendee naĩ kauntinĩ ya Masakũ kumana na ũnini wa maovisa ma ũĩmi kauntinĩ ĩĩ. Atandĩthya ma syĩndũ ila ithũkaa mĩtũkĩ mũsyĩnĩ wa Kitui mewa matane, soko wa matukũ aa nĩwũkĩte kũmatetheesya. Na ene nthĩ ma Kavingonĩ Ndalani nĩmatana, measya waũni nĩwathela, Mayuni Springs nĩmatethetye. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye nĩ kana kũsũvĩa wongeleku wa ũwau wa sukalĩ kana diabetes katĩ wa ene nthĩ, yu ene nthĩ nĩmathuthw'e kũtũmĩa malĩu ma kĩthĩo na kũola ngalama sya ũiiti. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ matakĩtalĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ ala makwatĩanĩa na ikundi ite ya silikalĩ ya Mane Kenya kũnengane ũiiti na ũkunĩkĩli wa maũwau kĩvathũkany'o kũya mĩtambonĩ kĩlio mbungenĩ kya Kathiani. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Matakĩtalĩ aya na ala matetheesya nthĩnĩ wa ĩsoso ya kũthima na kũnenge ndawa o vamwe na maũtao kwĩ awau aya malesya kana malĩu amwe no ndawa kwĩ ene nthĩ, na mawau aya nĩmongelekaa mũno ĩla ene nthĩ maya malĩu amwe, na vawaĩlu masyokee malĩu ma kĩthĩo kana malĩu ala matonya ũmakwata o mĩũndanĩ yoo. Kana lĩu nĩ ndawa. Kĩla waya nĩkyo wĩthĩawa. Na twĩkĩte ĩsavu ya masavu ala twĩkĩte nthĩnĩ wa statistics sya sivitalĩ, yonany'a maũwau maingĩ maumĩte na ũndũ tũũya. Na ũmũnthĩ twenda ũmatavya, mũno mũno tũsyokee malĩu ala ma kĩthĩo, ala ma vaaya nthĩ, ala matonya ĩthĩa me vakuvĩ na, ala matonya ĩthĩa me, tũtonya ĩthĩa twĩ namo, tũtonya kũvanda kũu kwitũ mĩsyĩnĩ, tũsyokee makwasĩ, manga, na mũno mũno greens. Kya vata kĩla kyendekethw'a mũno ũmũnthĩ nĩ ene nthĩ kũmanya mĩkalĩle ĩla makwatwa nĩ maũwau ma mũthemba ta ũyũ, na kwĩvetana na mathĩna maingĩ ala matonya ũmongeleela thĩna wa ũima woo wa mwĩĩ. Kya mbee, nĩnaeleiwe nĩ ndakĩtalĩ ũndũ wa kwĩyĩtĩkĩla, ĩla yĩtawa acceptance, kwĩyĩtĩkĩla. Mambĩa nalea kwĩyĩtĩkĩla, yaani nethĩwa na stress, nĩngwĩka ata? Yaani ndivikĩĩa kũvoa kana kũlikava mĩtũkĩ. Kĩndũ kya mbee nĩmangeleisye ũndũ wa kwĩyĩtĩkĩla, na neeyĩtĩkĩla, namanya kana nĩna kyaũ, nĩna ũwau ũsu. Kĩla kĩngĩ, nĩmangeleisye ĩũlũ wa nutrition, kana mĩĩle. Mambĩa kana ũwau ũũ no ũtonye kũũmanage, ĩndĩ ũndũ voaa, lakini no nĩtonye kũmanage kwĩsĩla ini mĩĩle kana diet, ĩla nĩ nutrition. Mambĩa kana malĩu aa maingĩ tũĩsaa, aa me na carbohydrates, maingĩ me sukalĩ. Na ĩla waya kwa wingĩ kana waya nini quantity kana wamaya kwa wingĩ, makitaa kwambatĩĩsya sukalĩ. Mĩsyĩnĩ kwitũ syĩndũ ila cheap, site expensive, ta andũ aingĩ community wĩĩthĩa mũndũ ena ngũkũ na ngũkũ syake syalekya matumbĩ, aita matumbĩ asu athi aũe mũkate kana aũe mũsele. Yeah, kwoou tũimiza people from the community kana no tũye nesa tũitũmĩa o syĩndũ ila syĩ vu mĩsyĩ kwitũ. Nzeso ĩĩ yeethĩwa imatetheesya vanene kũolanga ngalama ila matũmĩaa, kwĩthĩwa maũwau maingĩ ala mamakwataa matũmĩaa ngalama nene ĩla maendee na ũmantha ũiiti kana ndawa isionĩ kĩvathũkany'o. I can say most of the lifestyle diseases like diabetes, it's very expensive to manage the disease in terms of medication. Yeah, so when we eat well, we can control all this. Yeah, we can control all this. Like when a patient is found in red or rather in yellow, in borderline, Yeah, we encourage them. Instead of waiting for you to process, to be on medication, why can you eat well and control, like, diabetes? And you know, it's very expensive, just like I've said. Yeah, it's very expensive to manage the disease. And today, we thank God, yeah, due to the partners that we have, the medications of diabetes, high blood pressure, all will be given for free. O ta ũu, matakĩtalĩ aya ma kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmamakũlya awau kwĩthĩwa maisiasya kana kũnewa ũkunĩkĩli wa mĩoyo kĩla ĩvinda, no kana kũĩkĩĩthya kana mainaendeea na ũvinyĩĩwa kana kũsitĩwa nĩ mowau ta sukalĩ, kanza, katĩ wa mowau angĩ ta kwambatwa nĩ nthakame. Nũtonyethisye mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kenda ũtonye kũmathengeesya ũiiti wa mana, tũmathime mana, na tũimaiita mana, na ala matonya kwenda tũmalink kwa sivitalĩ ila nene, tũimalink na tũimasomethya kabisa. Kwoou ũmũnthĩ twenda andũ ma Mĩtamboni kwa onthe moke nĩ kenda tũmaiite na tũimasomethya zaidi kuhusu thĩna wa kĩsukalĩ, kuhusu thĩna wa pressure, na tũitonya kũsũngĩa makũlyo ala makonanĩtye namo kuhusu maũwau aya tũmetaa NCDs, non-communicable diseases. Among them, ona cancer yĩ ovo, nũndũ nĩ maũwau ala maendee na kwosa kĩlio kĩnene na namba nene nthĩnĩ wa kaunti itũ ya Masakũ. We are calling on our people in Machakos County to ensure that they are having their blood sugars checked, they are looking at what they eat, the foods that they consume, because some of these diseases is basically what we consume. Are they monitoring their weights? Are they monitoring their blood pressures? Are they monitoring their heights so that they are able to get their BMIs? It's good to say that the county government of Machakos, led by Her Excellency, is supporting our community health promoters and paying them a stipend every month so they can visit households and ensure that they check the blood sugars for these people that are in the households. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Mĩtamboni, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũtalo mũnini wa ataalamu ma ũĩmi isionĩ kĩvathũkany'o kana extension officers nĩ kĩmwe katĩ wa itumi nene ila syĩthĩĩtwe syĩ thĩna kwa maũndũ ma ũĩmi na kũtuma ona aĩmi aingĩ makwata maũseo manini na maũndũnĩ mũũndanĩ na angĩ kũola ũĩmi. Kwĩanana na aĩmi ma manyanya kuma isionĩ sya Ũkamba kuma silikalĩ ya mĩtiũko syoka nĩvethĩĩtwe na ũleelu katĩ wa mũvĩa wa ũĩmi vala yu ataalamu matethĩĩtwe maivika mĩũndanĩ kũsomethya aĩmi ũndũ vaĩlĩte ũtwaĩĩsya nĩma, ũndũ ũla maelesya nĩ ũkũno mũnene kwa ũĩmi woo. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kuma maũndũ ma ũĩmi matiũwa, aĩmi aingĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe mainyamaa mavindanĩ ma ũtwaĩĩsya ũĩmi woo nũndũ wa kũkosa ataalamu ma ũĩmi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kana extension officers. A good, good variety. Aĩmi ala matwaĩĩasya nĩma ya manyanya Ũkamba wa Mwala kĩsionĩ kya Kaba, Ngumo, Ũsĩ wa Athi, na amwe katĩ wa aĩmi ala makosete ataalamu asu ma aĩmi, na ũĩmi woo ũkakũnĩka vanene, nũndũ yu ngetha yoo ya manyanya yĩendee na kwongeleka ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ. Field extension officer ũla ũkaa kũu nũmwe ũla ũsavĩaa county yonthe ya Masaku, from Kajiado, Kitui, Machakos, nũmwe. Nĩkũlya silikalĩ, silikalĩ ya katĩ na silikalĩ ila nene masisye county, silikalĩ ya katĩ na silikalĩ ya county masisye kana nĩmatwongela ma extension officers makatonya kũtũtembelea kũu mĩsyĩnĩ na kũu mĩũndanĩ yitũ, nũndũ nĩ ta twĩthĩawa na mũndũ ũmwe so far. Nĩ kumana na kĩĩ vala aĩmi na ataalamu ma maũndũ ma nĩma maendee na ũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyalekya maovisaa ma kwĩana isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda kũtangĩĩa nĩma vaa Ũkamba. Appeal yakwa kwĩ silikalĩ ya katĩ na silikalĩ sya county nĩ tũkwate mũĩmi moko, nũndũ twakwata mũĩmi moko, ĩsu yĩkethĩa nzĩa ĩmwe ya kwete maendeeo isio kũu ndũanĩ. Kĩngĩ, nĩtũempower farmers na kũmanenge ũtethyo ũla makwenda kĩ inputs na kũmatetheesya kũmavisitia mũũndanĩ, tũmanye mathĩna ala menaw'o mũũndanĩ, na pia kũmanenge agronomic services. Ũndũ wĩ o vo, aĩmi nĩmendeka maendee na nĩma maitũmĩa mbeũ ila syĩkĩwe ũkunĩkĩli, nũndũ nĩkũendee na ũkũsĩ wa ũalyũku wa nzeve ũla ũetete mowau meũ ma mĩmea na kũtuma aĩmi ala matũmĩaa mbeũ ite mbĩkĩe ũkunĩkĩli matakwata ũsyao. Nĩtwĩthĩtwe na ũvĩndũku wa nzeve nĩ affected mũno farming, mũno mũno katika tomato farming kwa jumla, nũndũ wa new pest and diseases siendee kũemerge daily, na ũkwĩthĩa mbingĩ syĩ na mathĩna ma mĩitĩle na nĩsyĩkũ affect production ya mũĩmi. Ithyĩ ta kambuni wa East West Seed, tũkũ counter climate change na ũvĩndũku wa nzeve, kana ũvĩndũku wa nzeve. Nĩtũendanĩtye twĩ very dynamic kwete mbeũ ingĩ nzaũ. Every time twĩna team ĩendee kũ research mbeũ nzaũ ila syĩ. Aa maneena nthĩnĩ wa masomo ma ũĩmi ala matwaĩĩw'a kĩsionĩ kya Kabaa, Ngumo, Siwathi, na mũno mũno kwa aĩmi ma manyanya ala meetha maivundĩw'a ĩũlũ wa mbeũ nzaũ ila maĩlĩte ĩtha maitũmĩa ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na ũkũsĩ wa ũalyũku wa nzeve. Practically, kĩsomo kya ũmũnthĩ kĩ kya manyanya na ĩkyatũtethya mũno, nũndũ kwĩanana na ũndũ twasoma nĩtwavundĩw'a kana twaĩle ĩtha tũkwatĩĩe kũvanda ĩnyanya brand ĩmwe, o na ila ingĩ si introduciawa nthĩnĩ wa kũla production ya manyanya yumaw'a kũla mbeũ ma improveaa. Lakini tũivoya stakeholders ala me nthĩnĩ wa matetheanĩsye na mũĩmi, etha nĩ ta silikalĩ. Twavika ũvandenĩ wa syĩndũ ta mbolea, mbolea nĩtũkwĩtĩla silikalĩ nĩnekie nesa, nĩnatheisye mbolea. Ũmũnthĩ mbolea ndĩ na bei kali mũno, nĩ ĩkunia no 2500. Lakini waolela mbolea ngarama, kana thooa, wĩsyoka nayo ũkathi ũkethĩa nayo ndawa nayo yĩ ĩũlũ. Kwoou nayo vau no tũkũlye silikalĩ ĩsisye ngalĩ syonthe, syĩndũ syonthe itetheeasya mũĩmi. Silikalĩ sya kaũnti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩĩtwe syĩendee na ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kũema kũlekya maovisaa asu aĩmi maendee na ũtalany'a wasyo kĩla ĩvinda maitwaĩĩsya ũĩmi kĩtumbo nũndũ wa ũkosa ũmanyi. Ũmũnthĩ nĩtweethĩa twamana na aĩmi ma Kabaa, Kabaa Machakos County. Na purpose ya training ya ũmũnthĩ ĩ kũ launch nyanya yitũ nzaũ ya Harmony F1. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kabaa, Ngumo, Siwathi, kaũntinĩ ya Masakũ. Tũthi ngalĩko sya Kitui, minista wa ũtandĩthya na viasala nini silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui, Rose Mũtuku, nĩwakũlya aĩmi na atandĩthya ma syĩndũ ila ithũkaa mĩtũkĩ kwambĩĩsya na kũendeesya ũthũkũmi wa syĩndũ isu vate na wia wa kũkwata asara kwa kĩla waweta kana mũlati wa silikalĩ ya Kitui wa kwaka kĩwanda kya kĩũmũnthĩ kya masoko kana industrial park nĩkĩũtetheesya kũola ngalama ĩla atandĩthya na aĩmi ma syĩndũ ila ithũkaa mĩtũkĩ makwataa. Rose aneena kĩĩ ĩtina wa kũtambũka mũlatinĩ ũsu ũla ũendee kwakwa kĩsionĩ kya Kanyonyo, Kitui Rural, kũthũima maũndũ ma ũthũkũmi ũla ũendee vo. Onesmus. Rose Mũtuku, minista wa ũtandĩthya na viasala nini, avikĩte kĩwandanĩ kya masoko kĩla silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ĩendeesye na kwaka kũya sokonĩ wa Kanyonyo, Kitui Rural, kũthũima ũthũkũmi ũla ũendee vo. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũthyũũka kĩwandanĩ kĩu, nĩwaweta kana ĩĩ nĩ ĩvinda ya aĩmi na atandĩthya Kitui, na mũno ala makũnaa viasala sya malĩ ĩla ĩthũkaa kwa mĩtũkĩ, kũtetheka na kũmolela asara ĩla methĩĩtwe maikwata kumana na kũthũka kwa malĩ yoo. Aiweta kana kĩwanda kĩĩ kĩĩthwa na mbalavu ya kũtetheesya atandĩthya asu kwia malĩ yoo kwa ĩvinda ĩasa ĩte kũthũka. Mina kwaka cold room ya kĩla mũndũ wa Kitui, mũndũ ũkũvanda sukuma yake, mũndũ ũkũvanda ĩnyanya, ũndũ twĩsĩ ĩnyanya sĩngĩ yumaa, ũkethĩa ĩkĩta kwoya mũũndanĩ, kana yavika soko ĩkĩta kwoya vau, ĩkathooswa kwa thooa wa nthĩ. Wĩtw'e ĩnyanya yaku ũkĩwie vaa katika cold room ĩno. Wĩthĩe ĩnyanya ĩsu ũkũmasya masaa ala ĩkwendeka. Na ũla ũkũvanda syĩndũ ila twĩtaa ithũkaa kwa mĩtũkĩ syauma mũũndanĩ, perishable goods, ethĩa atetheka vandũ vanene mũno. Na nĩtũkwĩthĩa twĩmũthuthya ambĩĩe kwĩvanga, mwambĩe kwĩvanga, nĩ kana wĩthĩe mamboka mbingĩ ila syumaa nza wa Kitui nĩsyambĩa kuma nthĩnĩ wa Kitui. Rose eiweta, twevikĩa mwei wa katatũ mwaka twathi, kĩwanda kĩĩ kĩĩthĩwa kĩthelete na atandĩthya kwĩthĩwa matonya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya nthĩnĩ wakyo, vala viasala kĩvathũkany'o ikatwaĩwa, amũika maikunĩkĩlwa vanene kũkwata mawĩa nthĩnĩ wa mũradi ũũ. Vethĩa ve na andũ aingĩ mũno mothũkũma vaa, na mawĩa ma kĩla mũthemba, na andũ methĩa maikwata ila twĩtaa skills mbingĩ mũno. Nũndũ vaa Kitui vaingwa cold room, no twambĩa ũsomethya syana sitũ kwĩthĩa no syĩka ata? No syambĩa kũ manage cold rooms. Isu nĩ employment. No syambĩa ũ manage machines ila syĩkwĩthĩa kũu. Nũndũ model ĩla tũkwĩthĩa twĩtũmĩa vaa nĩ andũ cooperatives syũke syũmbanĩsye syĩndũ syoo vaa, na mayũka mesovanĩsya syĩndũ syoo vaa. Syana ila sitũ sya Kitui syũke the same, syũke syĩka ata, masovanĩsye syĩndũ vaa. Kwoou employment ve ĩla tũkwĩthĩa direct and indirect. Kuma kwa vaa nthĩnĩ, nĩnĩsĩ vaa nĩtũ create mawĩa mbee wa 2000. Mwandu Rose ĩweta kana industrial park ĩĩ nĩkũtetheesya vanene kũvingũa soko wa Kanyonyo vamwe na ũkwati wa kaunti ya Kitui. Ĩweta ĩsilya ya serikali ya kaunti ya Kitui nĩ kwaamya Kitui na kũete mawĩa kauta kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũtandĩthya. Lakini vala tũũngamĩte, tũũngamĩte ekanĩ eka 100 ila tũkwĩthĩa tũkyaka the County Aggregation and Industrial Park, na mwasisya nĩendee, nĩumie nthĩ, nĩtũseũvisye kĩwanza, nĩtwiĩe kĩwanza, na already godown nyanya nikwatisw'e na syambĩĩa kũũngama. Twĩ hope, twĩ na ĩkwatyo vyũ kana mwaka ũsu tũũkwata, twĩvika mwei wa katatũ twĩthĩa tũminie. Nĩ kana syana sitũ, netha wĩ na maembe ngelekany'o, ũkwenda ũseũvya juice, ũkwenda ũseũvya kyaũ, wĩ na bakery yaku, vaa methĩa aĩmi maitũ, cooperative sitũ siyũka kũthũkũma vaa kũseũvya syĩndũ sya mĩthemba mĩthemba. Etha nĩ ndengũ syĩkw'e ina paketinĩ sithi supermarket. Netha nĩ mĩkate tũseũvĩsye vaa ta andũ ma Kitui. Kwoou kĩla mũndũ w'onthe a Kitui ethĩe na mwanya wa kũka kũseũvĩsya syĩndũ syake vaa, na tũkĩthĩa nĩtwamũtetheesya aitwae sokonĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ma Kĩvingoni, ndalanĩ ya Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, metalany'a ũndũ nthongo sya kĩw'ũ ya Maiũnĩ Springs yĩthĩĩtwe ne ũunĩko mũnene kwoo na kũalyũla mathayũ moo kwa kũmaminĩa woni. Ũũ nĩ kumana na mũlati wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu ungu wa MCA wa vaa Francis Kyalo Kĩtaka, ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, yĩvo sokonĩ, sukulunĩ na sivitalĩnĩ sya Kavingoni, vala maelesya kĩw'ũ kĩĩ ta kyalyũlĩte mathayũ moo maũndũnĩ ma mĩũndanĩ, indonĩ syoo nginya mĩsyĩnĩ. Mũsaũ. Kĩw'ũ kya nthongo ya Maiũnĩ na ĩla yĩ Kĩvingonĩ ndalanĩ nĩkĩetete ũalyũku mathayũnĩ ma ekali ma vaa, ĩtina wa mũlati wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩĩ isionĩ sya vata syĩ vo sokonĩ, sukulu na sivitalĩnĩ sya Kĩvingonĩ, kwĩsĩla MCA wa vaa ndalanĩ Francis Kyalo Kĩtaka. Na kĩw'ũ kuma ĩla navingũie wĩa ũsu nĩkĩthĩĩtwe kĩ mathĩna. Na ĩla Her Excellency Governor Wavinya ũnavingũie kĩw'ũ kĩĩ kitũ kya vaa Kĩvingonĩ soko, twonete ũbandĩlĩku mũnene, especially nthĩnĩ ya biashara sitũ ila tũthũkũmaa, ala mũno mũno ala moteli, ala me kũu sokonĩ, residents ila syĩkalaa vaa soko, na andũ onthe ala me surrounding this area. Nĩkĩendete nginya vaa dispensary ĩla ĩ vaa Kĩvingonĩ, kĩkaenda nthĩnĩ ya chief's camp vaa kwa sub chief, nĩkĩtheete ĩngĩ nginya kĩkaitwa primary school ya Kĩvingonĩ, nĩkatheiwa nginya secondary. Kĩthima kyenzwa kĩla kĩna kĩw'ũ kingĩ, kĩw'ũ kĩla kĩsapulaĩtwe nginya Kĩvingonĩ soko, kĩkaĩ Kĩvingonĩ primary, dispensary, secondary, kĩkatheiwe nginya kwa staff. Andũ ma area ĩsu ala manendaa vaasa kwosa kĩw'ũ nĩmatethekete mũno kũthengeesya andũ maitũ kĩw'ũ nĩ kana wĩthĩe maina ĩvinda yĩasa ya kũamũka na kũikũluĩlya kĩw'ũ, nũndũ vaa vaneethĩawa na njaũ mingĩ. Ũneethĩa mũndũ no esye kĩw'ũ kwakya, akesa ũkwata o kĩw'ũ masaanĩ ma mawĩoo. Lakini yu, vai na issues isu tu, no ndatĩka ũkoka ũkethĩwa nĩ kĩw'ũ lelũnĩ, ũkatata kĩw'ũ soko, kana vala tapu ĩkũthengee, ũkethĩa wĩna ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma kũmantha mbesa. Nĩ kĩw'ũ kĩla kĩtethetye maana ma ene nthĩ kwĩtha yu mena kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ, viasalanĩ, nĩmanĩ nini, o vamwe na kũnyithya indo syoo. Ene nthĩ aya maiweta kwa ĩvinda yĩasa ta methĩĩtwe mate na kĩw'ũ, na kĩla kĩnamavikĩaa manakwataa kwa ngalama nene. Nĩtũnaumaa mũsyĩ tũkuĩte kĩw'ũ na mĩlũlũ, tũkoka ũthambĩsya andũ mboka, lakini yu tũiũtava kĩw'ũ vaa vakuvĩ tũi na mũvea mũno. Tũneethĩĩtwe twĩ na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, nũndũ tũnautaa kĩw'ũ vaasa, tũkakua na mĩongo, tũmii, nginya syana ũkesa ĩthĩa nĩsyalikile mathĩnanĩ ma kũuta kĩw'ũ, lakini yu kuma twaetewa kĩw'ũ, nĩtweethĩiwe na ĩvinda ĩseo, na ona kũthambĩsya customer mboka wesa ĩthĩa tũi na mathĩna, ona kũnyw'a. Tũnathĩna na kwĩkala ũkesa ĩthĩa ona mũtũngi tũũa na silingi 20, na yu nĩtũũtana nũndũ kĩw'ũ nũtũeteie kya mana, yu tĩtava ta andũ ma soko, nĩkĩtũtethetye. Kwĩ ĩtina ũneethĩaa nginya asu ũmwe ũsĩnĩ, ũkethĩa maũndũ maku onthe moongama nũndũ wĩthĩa kĩw'ũ vaiĩ, mũithi, mũyĩthĩa nĩ mwolyo, ningĩ ũyĩthĩa nĩ mabots ma ene, mũithi mũyĩthĩa ene maimwĩa mũyũta, ũyĩthĩa kũna scarcity ya kĩw'ũ, Kĩvingonĩ ve kĩw'ũ, kwa staff ve kĩw'ũ, Syana sukulu iũthĩnĩka, natinda ikuĩte mĩtũngi, sitwaĩte kĩw'ũ sukulu, sivitalĩ ve kĩw'ũ, sukulu bado ve kĩw'ũ secondary. Ene nthĩ aya nĩmaelesya ũtanu woo kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kwondũ wa ĩtambya yĩĩ, mayumya ũkũlyo wa kwongelangwa kwa matangi ma kũia kĩw'ũ kĩĩ. Ndaĩanĩ syonthe nĩ ũkũlyo enda twongele ala matangi ũnatũie, nĩ kenda twĩthĩwe twĩ na storage ya kĩw'ũ kĩanĩte ithyĩ ta ekali ma vaa Kĩvĩngonĩ, ũkesa ĩthĩa vai kĩndũ kĩũla. Nda matangi maa matwongelele kĩw'ũ, nũndũ soko witũ ti mũnini, nĩ mũnene na wĩ na andũ aingĩ. Nũndũ kũyĩ o maploti, kũyĩ o andũ ala mokaa o ũtava, yu akatwongela matangi atwĩka nesa. Nĩkũlya ala maũsikanĩte a kĩw'ũ, andũ onthe ala mũndũ kwĩsa kwatĩkana ainda na kĩw'ũ kyu, nũndũ twĩ na fununi kana nĩkĩenda mĩkola ĩkwĩlingĩla kũu. Nĩkũlya security personnel ĩla kũu, sub chief, chief, na asikalĩ onthe, na mũndũ w'onthe ũla nthĩnĩ ya public ethĩwe asyaĩtye ũvoo wa kĩw'ũ kyu, nũndũ nĩ kya andũ onthe, nĩ kya community, kĩtonya ũtũtethya. Ava kĩw'ũ kĩĩ kĩũtethetye ata ta mwene nthĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu ma Mũsaũ metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ tũkũelesye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Yu siasa sya Ũkamba nĩsyo syũneenewa Kenya nima. Ĩla tũkwatie kasumba ka Mũkamba kwĩthwa opposition, tambĩe ũthĩna. Mũkamba ti opposition. Mũndũ ũla ũmelasya kĩkuu ena mũĩkĩĩo na mũlũkũ wake. Wambona vau ndeveni, nĩngũsinda kwa wendi wa Ngai. Na ngeĩtye kĩvĩla 2032. Ka kĩla wĩoo kethaa keanĩĩa mũnzyũ wa mũĩthi. Nĩenda mũnenge mwanya nĩmũthũkũme, nĩmũvange ũndũ tũũthi. Nayo kĩmaendeeo, ve na ripoti kana mũndũ atũmwe mũsyai. Twakĩla nthĩ tũivanga project, Gachagua aithi ayumya, ayumya, ayumya. Kũmina ndeto nĩ kũthi kwa kavĩsĩ thome. Komana na minista wa Labour, Doctor Alfred Nganga Mutua, wa kyumwa ũũ wa matukũ 24 kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩtwasyokethya mũsyĩ ũmwe kuma Mombasa nĩũendee kũthĩna ĩtina wa ũmwe woo kũtiwa nĩ thayũ akũnwa nĩ mwaki wa sitima kumana na waya wĩleelete wa sitima kũya Makadara Grounds, Old Town, Mombasa. Kwĩanana na MCA wa kĩsio kĩĩ, maũvoo meonany'a kana vanaĩ na mathĩna ma sitima matathĩnĩkĩwa, kĩndũ kĩla kĩtumĩte kana kyatumie mbanga ĩno yĩthĩwa ayasya kana syĩko ta ii nĩsyendee kwĩka kĩsionĩ kĩĩ vate kũthĩnĩkĩwa. Angelina. Andũ ma mũsyĩ wa mwanake ũũ na ũla ũnatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkinya waya wa sitima nĩmendaa kĩvikĩe kũkwatĩkana kwa kĩla makũtũla mũtĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa Kenya Power kwĩthĩwa makomeete wĩa woo. Amefanya community health degree, yuko hapa Mombasa. Jana usiku muda wa saa 2 wakati wa Salatul Isha alikuwa Makadara Ground akicheza na wenzake mpira, kageuka akasema, "Wakati wa swala imefika, natamani nikimbie nikaswali." Hapo ndo alipotoka, alipigwa na umeme. Nasikia tunasikitika sana, ni kifo ya uchungu, wallahi imetuuma sana. Ningependa kusema tunahuzunika hapa. Tungependa serikali iangalie idara ya Kenya Power and Lighting. Kuna waya zinatambaa ovyo ambayo inadhuru maisha ya watu wetu, na si kwa mara ya kwanza. Hii ni mara kama ya pili, ya tatu hivi. Kuna mzee wetu wa markiti hapa juzi tu tulimpoteza kwa shida kama hii. Kilio bado haijatushuka. Tumepoteza kijana mdogo ambaye ni shabab, anainukia sasa hivi. Kifo hiyo ilitokea pale Makadara Ground karibu na msikiti wa Mbaruku aliposhika short. Inasemekana kwamba preliminary report imefanywa sasa hivi na inasemekana kwamba ni issue ya hitilafu ya stima ambayo imesababishwa na Kenya Power. Kijana huo alikuwa miaka 24. Ni jambo la kusikitisha sana, na tumesema ameletwa hapa Coast General kufanyiwa postmortem. Maineenea sivitalĩ mũnene wa Coast General kavindanĩ kala mwĩĩ wa mwanake ũũ weethĩwa ũyĩkĩwa ũthĩnzi, nĩmaweta kana kĩĩ nĩ kĩko kya katatũ kũkĩtĩka kĩsionĩ kĩu vala mũtanĩthya ũmwe sokonĩ wa Marikiti watiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkinya waya wa sitima. Ni kifo ambayo imetusikitisha sana sote. Ni jambo ambalo lingekuwa limeepukika, lakini sababu ya negligence na sababu ya kufanya kwamba live wire imetapakaa kila mahali, kijana huyo ambaye alikuwa amecheza na wenzake mpira aliweza kushika ule gogo wa stima na akafariki hapo hapo. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi wa eneo hilo naikashifu sana. Sasa tunasema kwamba Kenya Power wawajibike. Hizi mapole ambapo chuma ambapo ziko hapa Mombasa Island hazifai. Inakuwaje pole chuma inakuwa bado ina run katika hii nini county ama hii island? Already ni electrificated hiyo pole. Na ikiwa electrificated, hiyo pole ni chuma. Na tunajua kila kitu. Hawabadilishi. Tunasema kwamba Kenya Power tutagonga mlango yote ya serikali ili hii issue tusiwe tunapoteza tena. Hatuwezi kubali kupoteza tena mtu kwa sababu ya kama hayo. Nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mwanake wa ũkũũ mũnini ta ũũ na ũla ũneekwataswa nĩ endwa make kũtiwa nĩ thayũ vala makũlya ũkunĩkĩli ũvikĩe kũtwaĩswa kwa mĩtũkĩ. Afisa wa polisi kutoka jana wa DCI, na wanafanya kazi yao vizuri ya uchunguzi na bado wanaendelea, na wametuhakikishia ya kwamba watafanya uchunguzi ya kutosha ili haki ipatikane. Lakini tunatoa onyo kali kwa watu wa Kenya Power and Lighting, KPLC, Tunawaambia tunawakujia. Hatuwezi poteza kijana mdogo kama hiyo na wengine wakose kuwajibika. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Asyai kuma kũndũ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩmanewa kĩsomo ĩũlũ wa mũtalatala wa CBC kũmatetheesya kwony'a syana syoo nzĩa mbaĩlu maũndũnĩ ma kĩsomo. Ene ianda kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩngĩ nĩmavundisye asyai ũndũ wa kũkua syana, kũsakũa kĩla syĩkwenda kũsomea na kuma ngasinĩ ĩmwe ya kĩsomo kũthi ĩla ĩngĩ. Boniface Mutisya nũkũtũelesya. The level of grade 4 to 9, grade 1, 2, 3 and 9. Manase elesya kana no nginya asyai methĩwe na mĩvulanĩle myaĩlu na amanyĩw'a moo kũmaelesya maũndũ kĩvathũkany'o ĩla meũkĩlanĩlya ilasi kĩvathũkany'o ĩvindanĩ yoo ya masomo, no kana kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa maivĩngĩsĩka nĩ maũndũ ala maendee ma kĩsomo, na asyai namo kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmaelewa nĩ kĩsomo kĩla kĩkonetye amanyĩw'a moo. No, we are transitioning from different education systems. We have the new CBC system, we have the old 844 system, and we need to equip our parents, we need to equip our students. That's why we are having what we call a parental engagement, where now we want to bring into space what we call a parental perspective of academics, you know, and support to the student, not only leaving the student to make the career choice of his or her life. And basically, that's why we are here to engage our parents. We have had a good session with our parents. We have had a good session with our various stakeholders. The KICD support system was here also to support us. And as KUCCPS, we have engaged our parents on matters careers. We have engaged them on matters, you know, choosing the right career pathway when it comes to various levels of academics as they transition from one level to another, all the way to the tertiary educations, our institutions of higher learning. Kĩĩ aelesya kĩkwatana vanene na mĩkalĩle ya amanyĩw'a onthe na mĩtuo yoo, kĩndũ kĩla kĩtonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya ĩthĩwa maenda ũsoma kana mawĩa moo ma ũthũkũmi ĩtina wa masomo moo. Ũũ ũikwata mbau nĩ Benjamin Mbuvi, ũla nĩ ovisa wa kĩsomo kaũndĩnĩ ya Masakũ. Our parents were supportive. We have had a good engagement. They have known so much into what they did not know. You know, based on the question they have asked on personalities, how will I know the skills a particular students will be having, or a particular, where my daughter or son can be having to eventually make into a right career pathway. It's the right way now that we have had, we have engaged them, and eventually now they have known how to identify a particular, you know, personality to a, you know, relate a particular personality to a particular career pathway, and eventually now a good informed career decision will be made at the level of the student. Tunauliza serikali iendelee kuoffer such seminars kwa wazazi ndiposa waelewe umuhimu wa CBC na vile wanaweza kuokoa watoto wao katika ile giza ya elimu ambayo ilipita na ambayo haikuwa inasaidia. Maũvundĩsyo aya me kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana asyai na amanyĩw'a nĩmaelewa nthĩnĩ wa kũkĩlanĩlya kuma mũtalatala mweũ wa kĩsomo, kwĩthĩwa aingĩ manamanyĩte ũla wa tene. Asyai aingĩ maiweta kana maĩ manesa ũkwata lainĩ mwĩanĩu ĩũlũ wa kĩsomo kyeũ kya CBC, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩete kĩũyũ kingĩ katĩkatĩ wa asyai, na angĩ kũendeea na ũvĩngana nakyo kana kũkĩleana nakyo, kwĩthĩwa aingĩ mateũkĩeleawa. Na ve waĩlu wa masomo ta aya maendee na ũtwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o kana momanyĩsyo ma kũelesya asyai ĩũlũ wa kĩsomo kĩĩ kyeũ kya CBC, kĩla kĩwetwa ta kĩkĩlonĩ kya ũtethya amanyĩw'a na kwaĩlya maũndũ moo ma kĩsomo kana kũmololosya. Tumeweza kujifunza mambo mengi kwamba CBC msingi wake hasa ni mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Na tumeweza kujifunza mambo mengi sana, sehemu yetu kama wazazi, kile ambacho tunafaa kufanya, kushirikiana pamoja na walimu na kuweza kuendeleza mtaala wa CBC vizuri. Kama mzazi nimejifunza kwamba ni vizuri niweze kukaa karibu na shule na mwanafunzi, nijue baada ya hapa ataingia wapi akifika gredi la 10, 11 na 12. As a parent, I've learned about the competence-based curriculum. We learned about the reforms. We learned about the pathways where our kids will go according to their performance. We have also learned about how to handle the learners so that at least we motivate them to perform well. We also learned about personal characteristics or temperaments, about the sanguine, the choleric, the melancholy. Mostly for the parents who are with the children, with the learners in grade 9, we have been taught too much about the career pathways. These career pathways, they are art and sports, social sciences, and also the STEM. The part of these pathways, we have been taught on how to identify our learners' potential as they are going to sit for their final exams in the next year in grade 9. How can they branch? How can we also identify their strengths, their competencies in the part of their placement? Sisi kama wazazi tumesomeshwa mambo mengi sana, and now we thank the school for giving us this opportunity, because now they have shed light to us parents who are in darkness. We were not understanding what is CBC, but now we are somehow understanding what is CBC. So we call upon our government to have more meetings of the parents to be educated and orientated about the CBC. I don't know why they transfer from creative arts. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ekali ma Mukuru kwa Njenga nĩmambĩĩsye ikundi kwa ĩsyĩtwa Structure Owners of Mukuru, ĩla mekwasya nĩ ya kũmaete vamwe na kũete mawĩa kwa amũika ala mate aandĩke. Ekali aingĩ measya kana ikundi yĩĩ nĩyĩũmatetheesya kwaka amũika kwĩsĩla mentorship na kũmatetheesya kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Joseph Kĩtheka atũelesye. Amwe ma ekali ma kĩsio kya Mukuru kwa Njenga nĩmaseũvie ikundi yĩ mwanya yĩla meũyĩta Structure Owners of Mukuru kwa Njenga. Ni Nelson Ochieng. Mimi ni mkaaji wa hapa Mukuru kwa Njenga. Dhumuni, nia yetu na hii certificate yetu ni kuleta watu wetu pamoja. Saa hizi kuna vijana wetu wengi sana hawana kazi. Na serikali ya Daktari Samoei William Ruto alisema ya kwamba mahali mmekaa, mtu asikae tu idle, mtafute ile kitu mnaweza fanya. Hatukuwa tumejiandikisha kama kitu kama kikundi ama wakaaji, tukawa na ile certificate government inataka, ili kama tunahitaji kitu kwa government, hiyo certificate inaweza kutuunganisha, sababu si tumeshakuwa umoja katika area yetu. So tukajiita Mukuru kwa Njenga Structures Owners Association. Hiyo ndio hiyo tulikuwa nakuja siku ya leo kuifanya, kuilaunch. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana ikundi ĩĩ nĩmeĩthĩwa mayĩtũmĩa kũsomethya amũika kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku, o ũndũ ũmwe na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nĩ kenda matonye kwĩtethya maishanĩ moo. Sasa hii certificate yetu, juzi tumeenda kwa ofisi za serikali, wanatuuliza, "Nyinyi ni akina nani?" Sisi sasa tunashindwa na vile tunaweza jibu hiyo because hatukuwa tumeregister. So sasa tumeregister, tumeanza kuenda kwao ili sasa tuweze kuanza kupata msaada kule. Hapa Mukuru kwa Njenga, hii heka 95.7 acres, watu walikuwa wanakaa hapa, wanakaa hapa na watoto wao, wanakaa hapa na wajukuu wao. Kuna wale wenye walikuwa na vibanda ya mboga, kuna wale wenye walikuwa na stima, hata kama ilikuwa ni ile haijathibitishwa. Kulikuwa na wale wenye walikuwa wanauza maji, kulikuwa na wale wenye walikuwa na biashara za kuosha hizi car washes za pikipiki. Hizo zote sasa hakuna. Watu wetu wamerudi sasa wakiwa wanaishi katika ufukara. Unapata sasa wa vijana wetu hapa mara mingi wanashikwa. Na kweli wanashikwa, hata yeye pia sio mwizi. Lakini sasa hataona kama mtoto yake analala njaa, na sasa yeye nini. That's why sasa tuliregister hii certificate ili tuweze kuleta wa vijana wetu pamoja, tuwasomeshe, tuangalie ni shirika gani inaweza kuwashika mkono. Vau mbeenĩ ene nthĩ aa nĩmatũlile mũtĩ silikalĩ mũno nũndũ wa kwenda ũlikĩĩla ĩseso yĩĩ, vala meũweta volisi ta malikĩĩile na kwenda ũmavalany'a, o na kwĩtha manakũlĩtye mwanya kwĩ mũvĩa ũsu wa volisi mbee wa mũthenya ũũ kũvika. Lakini saa ya jana niliweza kupeleka barua yangu kwa polisi na nikawa nilisainiwa hiyo mkutano iendelee. Manake si mkutano, ni kulaunch. Na nikawaelezea si mkutano wa kisiasa, wala ni mkutano tu ya kuita tu na kulaunch hiyo certificate yetu. Na hii ni barua ya polisi. Nikifika saa ya asubuhi, kutana na inspector ananiambia, OCS amesimamisha hiyo kitu nisifanye. Na wakati hiyo anasema hivyo, watu walikuwa wameshaingia already. Ni saa 5 na already watu wameshaingia. So mi nashindwa. Hata watu kuitana tu hata ka merry-go-round ya nyumba ama mkutano ya kinyumba, Ukweli kabisa, katika nchi yetu hatuna na uhuru ya kukutana. Na mashirika tumeongea na wao, wale wenye wanaweza shika mkono ya hawa wa vijana wetu, watafutiwe kazi kwa makampuni, wafundishwe hizi mambo za masabuni, wafundishwe hizi mambo za kutengeneza pikipiki, wafundishwe hizi mambo za, wamekubali na kuna mashirika wako ready. Sasa, tukiwa tumekuja sasa ku launch tu certificate, unakatazwa, unakaa ni kama we ni refugee. Mimi nakuambia, hapa kwa Njenga, hapa mahali tumeishi, hapa tumeishi kwa muda mrefu sana. Hapa tumeishi na hawa watu wetu, tumeishi na serikali, tumeishi na MCA, tumeishi na shirika yote ya serikali. Hatujawahi gombana na wao. Ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ matũngĩe kĩtheka kya eka 95,000 katono 7 kĩla malũngilw'e nĩ kenda kwathũkĩa waki wa nyũmba sya thooa wa nthĩ, kana affordable housing, nĩ kenda mambĩĩe ũkĩtũmĩa ĩngĩ na kwĩtethya. Tungependa tupatiwe hii shamba, tujilipie kwa upande wa kitu inaitwa social housing, ambazo ni sisi wenyewe twende kwa bank, bank itupatie mikopo tuweze kujenga, serikali itupatie plan ya hii area itajengwa nyumba za bei gani, na mimi niweze kusimamiwa na koti, na ndio sababu tuna lodge hii certificate ili tuwezeshe kutusimamia. Kwa majina naitwa John Ocholo Kumu, ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga, na hapa ni home. Na kulingana na mimi, ile lengo yenye tulikuwa nayo ya leo imetimia. Tume launch certificate yenye tulikuwa tufanye. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Maũvoo asu ma Joseph Kĩtheka metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na tũyũka na maũvoo kauta. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ nũndũ nĩtwĩsĩ akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũnini wa mũneeni wa silikalĩ Mwanaisha Chizunga nĩwakũlya atwai ma bodaboda kwĩandĩkĩthya mũvangonĩ wa ũiiti wa SHA kũmanenga ũiiti mwaĩlu vamwe na mĩsyĩ yoo. Chizunga easya kana silikalĩ nĩkũĩvĩa ala mekwĩandĩkĩthya mũvangonĩ ũũ wa SHA amwe ma maũthũkũmi nĩ kenda methĩwe matonya kũtetheka yĩla methĩwa na mowau. Tuko na jukumu kama wazazi kwa wale ambao Wapigie makofi tafadhali. Yako, tafadhali. Defense, Busia Municipality. Hapo hapo. Ukiangalia simu yangu, kuna ma WhatsApp tele za michango ya mtu anataka x-ray, bodaboda anataka chuma, anataka kufanyiwa operesheni. Ama nimekosea? Hiyo pesa mko nayo, wana bodaboda? Mko na pesa ya x-ray? Mko na pesa ya MRI? Mko na pesa ya kulipa shilingi 1000, 2000 upate dawa kwa chemist? Ndio maana nawasisitiza mujisajili katika mpango wa SHA. Maana ukijisajili katika mpango wa SHA ambao ni *147#, unapata yale matibabu bure kwa masaa 24. Mwenyezi Mungu awalinde nyote watu wa bodaboda. Bahati mbaya ukipata ajali, kitambo mwana bodaboda alikuwa anakwenda hapo emergency, anavuja damu mpaka anafariki, si ndio? Ama mwana bodaboda amevunjika mguu, anataka tu aekwe chuma ama aekwe ile ngozi, anaambiwa huwezi, maana amekosa shilingi 300 ama amekosa shilingi 500 ya NHIF. Maana ukiangalia katika majumba yetu, umaskini ulioko ni kwa sababu gani? Gharama ya matibabu. Ndugu zangu, matibabu yako na hiari? Samahani, ugonjwa iko na hiari? Ugonjwa iko na notice? Ugonjwa inachagua tajiri? Ugonjwa inachagua maskini? Si ikikufikia imekufikia. Wanasema tahadhari kabla, na chelewa chelewa utakuta mwana. Chelewa chelewa utakuta mwana. Kwa hivyo habari iwafikie watu wote ya kwamba wajisajili kupitia mfumo wa SHA. Jamani, ni huduma yenu hii, ni fedha zenu, zitumieni kwa manufaa yenu na jamii zenu, na mjenge familia zenu. Tuangalie shida ingine, lakini ya hospitali tumepambana nayo, tumemaliza. Ukijisajili kwa mpango wa SHA na ujibu maswali yako mpaka chini kwa ukweli, utaweza kusimamiwa matibabu yale katika hospitali zote za kiserikali, katika hospitali zote za kibinafsi na zile za kidini. Na hospitali za kaunti ambazo nyingi ni level 3 na level 2, matibabu ni bure 100 kwa 100. Maana kwa mfano mkeo umemsajili mwanabodaboda, iwapo amefika wakati wake wa kujifungua, akienda hospitali anajifungua bure katika hospitali zote za kiserikali, za kibinafsi na zile za kidini. Maana serikali imesimamia hadi shilingi 10,000 kujifungua kwa kawaida. Naona kuna kina mama hapa, kina mama hai. Na wale kujifungua kwa operesheni hadi shilingi 30,000. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaweta kana kavindanĩ kaa silikalĩ ĩendee kũvĩndũa na kwaĩlya sekta ya ũiiti ve vata kĩsomo kya ũiiti nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ũiiti ta KMTC makethĩwa mayĩendany'a na maũvĩndũku asu. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ala meũsomea ũiiti wa ndũanĩ kana community health promoters kĩsionĩ kya Juja kaũntĩnĩ ya Kiambu, Muthoni ĩngĩ nĩũthuthisye Akenya maendee kwĩyandĩkĩthya na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, aiweta kana wĩ na maũseo maingĩ. We are also doing a needs assessment for the country. This is to get to know when our premier mid-level training college is churning out. Like now we have a graduation of 24,000 graduates from our KMTC. We would want to know what cadres we should train more. Should we be training for other countries or are we training for our counties, county facilities? So the needs assessment will give us a clear direction on what do we train, who do we train more, what cadres do we train more. It is important to note that for the first time ever, we will be winding up on the having a health professionals policy for the country, and thereafter we will have a strategic plan to ensure we also can premeditate or even see plan for future on how many cadres do we need. And again, you have seen His Excellency the President championing for labor migration. It is important to note that whenever we have a chance to go and work in another country, it is better than staying without a job. Therefore, when we open opportunities, when we advertise opportunities, let the ones who do not have a job or come and we will be able to link them up to other countries for the same. It's not just nurses, it is any healthcare professional whenever we have an opening. And the country right now, we are in the process of having bilateral conversations. I know we've been at it with the UK and other countries that are out there, and we'll continue churning them out and ensuring that we have the right space and safe spaces for our healthcare professionals when they go out there. O na kũtw'ĩka ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaendee kwĩkĩa vitii ekali ma Mbeere North kũkwata ũtũĩka wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi maũndũnĩ ma kĩũvundi kya Mbeere North kĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũndũ ma maũmũ kĩvathũkany'o. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Geoffrey Ruku easya kana kĩsomo kya kĩũvundi nĩ kya vata mũno na nĩmekwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ma kĩũvundi nĩmatetheka. Parliament North Constituency students. In a span of one year, we have two successful candidates. Collaboration. So what immediate options do we have that can be done? Hardship allowance, I talked to the guys, the ministry, as far as the hardship allowance is concerned. I would still ask them to know whether they have done anything. If they have not done anything, next week I will ask a question in the floor of the House, the steps which have been taken as far as the hardship allowance. And any question which is asked on the floor of the House, they must come to the relevant committee with the answers. And whoever is asked those questions must be present when the answer is given. And also, the chairman of that committee must come and give a report on the floor of the House as far as the question is concerned. I talked to the Kenya Rural Roads Authority on they can give us some vehicles which they have, which are not in use, and they are in agreement that they can donate some vehicles which are, what do you call it? Hazifanyi kazi. Yes, and we have one of the board members here who works at KeRRA. So I'll make follow up with her. Tujue kama hizo magari zinaweza saidia student for those who are doing automotive, I don't know what you call it, to that effect. That we have a student who completed a course here and started a salon within here. So she's already utilizing the skills that she attained in the school. Another thing on collaboration, sometimes these students will complete their courses and go back to their own homes.